ohin bele mai iha ne'e atu konversa, atu halo diskusaun uitoan kona-ba asuntu ida ne'ebé mak agora ita hotu-hotu uza, ita hotu-hotu utiliza iha ita-nia moris loroloron, maibé ita la tau atensaun ba asuntu ida-ne'e ho di'ak. Governu hanoin katak era dijitál ne'e era ida ne'ebé maka sai hanesan kultura foun mundu ninian. Ita hanesan nasaun, ita hakarak ka lakohi, kultura foun mundu nian ne'e, ita tenke tama. Dala ruma kultura foun ida-ne'e, la'ós ita-nia hakarak. Maibé mundu maka tama duni ona era ida-ne'e. Ita-boot sira kuandu akompaña uluk meius komunikasaun sosiál oioin, maibé sei tradisionál, ka meius komunikasaun konvensionál. Dala ruma, ita uluk kuandu hakarak fó informasaun ba malu, ita vizita malu lai mak bele transmite informasaun, ka dala ruma hakerek, mak ita transmite ita-nia hanoin ba ema, i ema ne'ebé mak asesu ita-nia informasaun limitadu. Hanesan ita fó informasaun ida, parese na'in rua, tolu, haat de'it mak hatene. Presiza tempu para informasaun ne'e bele ba ema seluk, ka to'o ema seluk. Mas era dijitál ita agora ne'e, ita ko'alia buat ida, ita lansa de'it, ita la kontrola ona ninia output ne'e to'o ne'ebé. Entaun bainhira ita halo status iha Facebook ida, la'ós só ita-nia kolega de'it mak asesu, mas ema rihun ba rihun, kada minutu, sira bele asesu. Ida-ne'e diferensa boot entre kultura komunikasaun tinan hira liubá no agora ba oin. Entaun, kultura foun ida-ne'e, ita presiza aproveita. Tanba iha vantajen, dezvantajen. Mas vantajen mak barak liu, se ita preparadu atu utiliza. Iha meius komunikasaun balu, ha'u mós hakarak dehan katak uluk televizaun, rádiu, jornál maka domina, ita hotu asesu. Eventu hanesan ne'e, aban, ita bele hola jornál Timor Post, Diário Nacional, iha dalan-dalan, atu lee. Ka kalan, tuku 7, tempu notísia, ita bá nonton RTTL, ka GMN, ita haree. Mas agora lae, informasaun ka eventu ida agora ne'e, iha minutu agora, ema asesu tiha ona. La tenke hein aban hola jornál maka ohin Institutu Cristal halo kampaña. Agora kedas, agora live streaming, YouTube, kanál Facebook, agora lansa barak. I agora ita labele kontrola ona. Katak ita hakarak, ida-ne'e de'it mak hatene, ida-ne'ebá de'it mak hatene. I agora, ita kuandu lansa, ne'e ita husik ona. Tanba ne'e maka ita tenke kuidadu atu transmite informasaun, kuidadu ko'alia. Tanba se ita la kuidadu ko'alia, informasaun ne'e ba ona ema. Entaun, diferensa mak ida-ne'e. Kultura foun ne'e lalais liu, fasil liu, sé de'it, la limite ona ba ema. Entaun, governu nia hanoin saida? Impaktu pozitivu no negativu ne'e, governu nia hanoin hanesan ne'ebé? Governu nia hanoin maka tenke prepara de'it ita-nia sidadaun para iha matenek hodi tama kultura foun, era foun ne'e. Governu sei la iha planu atu bloke, atu taka meius komunikasaun dijitál sira. Governu sei fó liberdade tomak. Tanba meius ida-ne'e la'ós ona ita mak kaer. Meius ida-ne'e ne'e mundu nian ona. Depende indivíduu ida-idak, nia hakarak ka lae, indivíduu ona. Mas governu nia hanoin katak ita prepara de'it ita-nia sidadaun para matenek, para iha kapasidade, para skill, hodi utiliza meius komunikasaun dijitál. Ida-ne'e maka governu nia hakarak. Entaun, liu dalan saida? Orsida ha'u atu aprezenta, entaun ha'u-nia aprezentasaun, oinsá ita bele kontribui atu prepara ita-nia sidadaun, uza edukasaun sívika para ita-nia sidadaun sai matenek. Matenek hahú husi uma laran, to'o ita-nia ferik-katuas sira. Tanba ha'u simu ona dadus katak númeru ema asesu internet, asesu média sosiál iha Timor, ne'e barak liu fali sidadaun Timor. Ita sidadaun Timor agora juta ida resin de'it, ne'e? Maibé dadus ne'e fó ha'u, ami simu ona katak ema mak utiliza internet la'ós ona 1 juta de'it, liu tiha ona 1 juta. Entaun ha'u husu sira, hanusá mak hanesan ne'e? Entaun sira hatete mai ha'u, tanba maioria ema hotu-hotu kaer telefone smartphone. Iha kada telefone smartphone, SIM card rua tolu. Entaun SIM card rua tolu ne'e asesu hotu internet. Ne'ebé, se nia juta ida mak kaer handphone, SIM card tolu ne'e kali de'it, juta ida kali tiga SIM card, ne'e barak liu. Ida-ne'e mak agora akontese iha ita-nia rain. Sá tan handphone, ita-nia maluk Xina sira fa'an agora ne'e, SIM card la'ós ida de'it. SIM card rua tolu, ema ida mós handphone rua tolu. Nia hola phone ida tuan ne'e, nia la soe, nia keep nafatin. Depois hola phone tan. Sá tan iPhone, iPhone 6, 7, 12, ne'e, nia kaer hotu. Entaun, ema kaer handphone barak liu fali ita-nia sidadaun. Ne'e, i depois handphone mós agora la'ós handphone Alcatel. Agora ne'e handphone, smartphone mak barak. Smartphone, ne'e handphone matenek mak agora barak. Entaun ha'u, horibainhira STM, ha'u dehan, mas ita tenke kuidadu. Labele handphone ne'e mak matenek liu ita, tanba nia naran ne'e smartphone. Ita hakarak ema tenke matenek liu, ema mak smart liu, kompara ho smartphone, ne'e? Ita mak tenke matenek liu handphone matenek ne'e, tanba ita mak utiliza. Se ita mak beik liu fali handphone matenek ne'e, nia sei estraga ita-nia kakutak. Tanba smartphone ne'e, ninia situs sira-ne'e oioin de'it. Husi pozitivu, kona-ba siénsia, pornografia, hotu-hotu iha laran. Se ita la matenek, nia oferese be konteúdu sira-ne'e barbarak, nia hahú ona okupa ita-nia kakutak ho opsaun barbarak. Ne'ebé ita tenke ho matenek, tenke smart people, then smartphone. Ita mak tenke matenek liu. Masyarakat yang cerdas, pintar, dan harus lebih cerdas dari telepon pintar. Ida-ne'e maka ha'u-nia introdusaun de'it, mas ha'u hakarak halo kle'an ha'u-nia intervensaun, ou ha'u-nia aprezentasaun iha PowerPoint. Depois de ha'u-nia aprezentasaun, ha'u sei iha quiz, perguntas, teste direta ba ita-boot sira. Hanesan ita-nia guru sira uluk hanorin ita. Nia fó matéria, nia fó ujian. Entaun ha'u uza ida-ne'e, orsida ha'u aprezenta hotu, ha'u husu kedas, i ha'u husu ema maka bele fó resposta di'ak, se komsa hakarak kolega ho nia. Ha'u-nia gabinete sei kolega ho sira. Ne'ebé ninia hadiah, prémiu ne'e, sai kolega di'ak SECOMS nian. Mas hotu-hotu kolega, e sé mak orsida jawaban di'ak, sei sai kolega di'ak, ita husu para nia sai promotór ba konteúdu pozitivu Timor nian, sai content creator ita-nia nasaun nian. Entaun, hahú ha'u-nia aprezentasaun. Ha'u hahú, ha'u uza ita-nia língua ofisiál rua. Ne'ebé língua ofisiál portugés, orsida ha'u mós hakarak, bainhira ha'u bolu ema ida resposta ha'u-nia perguntas ne'e tenke ho portugés. Ne'ebé, parese na'in-lima hanesan ne'e. Tenke responde ho portugés. Balu Tetun, se bele balu Inglés. Ha'u-nia perguntas ikus ne'e. Ne'ebé la'ós Tetun de'it, ne'ebé ha'u prepara atu responde. Entaun, ha'u-nia aprezentasaun iha portugés, mas ha'u esplika ho Tetun. Ha'u hahú ho saida mak hoax, lia falsu, ka dezinformasaun. Ita-boot sira mak hatene portugés, bele lee direta. Katak,